A Turkish scholar said that China has achieved tremendous progress over the past decades, and it's concrete proof that the country will show similar success in the coming period. Barry Stoster, an academic at the Istanbul-based Marmara University, said that socialism with Chinese characteristics proved itself a successful administration model in the world's most populous country. Eğer bugün Çin'de mutlak yoksulluk, ki kabaca bunların nüfusu toplamı 100 milyon dolayındaydı, aşılmışsa, eğer bugün Çin bir orta düzeyli refah toplumu olmak yolunda hızla ilerliyorsa, bu da elbette Çin'e örgü sosyalizmin başarılarından bir tanesidir. Hedeflere ulaşmada, o hedefleri yakalamada ortaya koymuş olduğu performans, önümüzdeki süreçte de benzer aynı performansı ortaya koyacağının kanıtı gibi geliyor bana. Doster also spoke positively of China's progress in protecting the ecology and environment. Çin bunu iyi bildiğinden hem hızla gelişiyor, sanayileşiyor, planlı bir şekilde kalkınıyor, hem de bunu çevreyle, doğayla barışık, ekolojiyi fazla bozmadan, tahrip etmeden yapıyor. Bu önemli bir hassasiyet mi? Evet, bu güzel, önemli bir hassasiyet. Bu Çin'in son 10 yıllarda kotardığı çok önemli, başardığı çok önemli gelişmelerden bir tanesi olur. Böyle tarihe geçer diye düşünüyorum.